Tinan menjawab malah siupik lenggoreni kini ciko ladek bapak tempat kabagan diri ambo. Indah iko malah nambo banakan kini ciko sabananya ku ambo kadi kawinkan yo jeliyo Sultan Asrul. Nambo indak lo kabakato tidak tetapi ambo malah bebanan kabake ayah kandung kini. Maka ambo bisa kawin jeliyo Tuan Sultan Asro cari tenggalang dan sarupo saromen jagalang ambo iko. Kini ciko meladu tuan itu bana katonya kini kato sampai raja lesanang ngambil dalang dari tangan siupik malah lenggoreni. Ingat tak keluar dari kerando kaco itu bana malah kini kalau dalam kerando kaco menaruh minuman tetap cukup menaruh makanan tidak kurang. Tadi ambil galang meso itu dicari tukang meso itu kini dikaton beceran tukang barang siapa deh mencontoh galang meso niko. Saukuran gadang keteknya saukuran barek jaringannya kok bisa mencontoh bantu iko dibuat ke rumah tangga rami tuan. Rumah meladina rami itu anak katonya kini telata dake mela ustano rajo itu anak katonya kini kekayaan dibari melaki mati itu katonya mela rajo itu siaran dari rajonya barang siapa dari tukang mencontoh. Dan bilang sama so itu tak guna dirantang lama. Dan bilang tukang isinan yang mencari galang itu kini lagi bahawa tukang banyak tukang aminan adosinan. Kok bisa badan mencontoh kok barik sama barik nila kok gadang sama gadang nila kok ketik sama ketik so itu sama so itu dapet hadiah banyak-banyak. Barumah malah di laman ustano rajo so itu bana malah hadiah rajo so itu kato sabananya. Yang mulai tukang membuat galang itu banyak sama so itu sama laki galang tu sudah orang baralik siang malam. Meninyo malah Sultan Asro lah diarak bayi yang mujid duduk di hati gajah kuning yang mujid di dalam kampung dia payung gadang dirangkan ma'alun orang jadi rajo tuan. Itu banyak malah kini nyai kawal saling baju wa itu banyak malah kini tumpak kapado badan diri nambah namo malah Sultan Asrul ndak kabado sanang hati sangko adik nalam hati sangko keaman badan diri itu banyak malah kini. Indah lama sesudah itu dan etong banyak gale-gale tumpak kepada Sultan Asrul. Larami orang siang jam malam ladi dah biar kenoknya banting ladi dah biar setiap hari kurang pakai nasi kadi dah biar so itu saja kerajonya agaklah alik sekali itu. Perkawinan anak kontarajo iyo je putih lenggo geni cuma lenggo geni kabajangi kok nyampang galangnya sudah saroman galang nanilang
Di sini mangko langsung kawin cuy tuana malakini kadang membuwe galang kita tinggalkannya di sini to bilang na Sultan Asril tumpak kepada Sultan Asrilnya jatuhkan di kakak tangare dalam kapian cair karando kaco tumpak di Sultan masuk itu rusak karir ini lagi kangen labar yang latih dari galak Sultan Puani sama seorang memikir nasib dirinya ciko banyak pengangguangan sekolah nasib badan diri tindak guna dirantang lama tumpak kepada badan Sultan agak lainnya Sultan Asril lelapi litak jepayanya nyagasu berjalan lambik-lambiknya cuba mendaki ngarai dan alam tuani olehnya cuba mendaki nyari dalam mindak gunung dirantang lama tumpak kepada Sultan tadi ma'alun le Sultan Asril kadang berjalan juga sama seorang nyari dalam nangkanya daki bukit meningada patungkit lah batang jagung lajeng ngiri calik letiri kurang sadar rasa itu dandam kurang sampai itu bana melanya kini bertumpak kepada Sultan tumpak kepada badaninya ma'alun Sultan Asril dek lambek lama di bajalan nyetampu juga jalanan tabantang ayam atau mau jelabek tekana ke jam kakak kangen Ciko bana laki jamnya bapak kandung dahulu barangkali mengko ciko ke jamnya kakak ambo tetapi nanaya ambo tak bilang orang baik indak pakai jam kakak bana tumpak di kakak konten ambo jadi kontennya namu caro iko indak membela do laya batin indah orang ko bau gamu itu bana kata Sultan Asril di awak babana-bana berjalan kian kumari mencarikan badan kaelo memikir awak jangan sampai pagi yang kok nyampang ketik kok nyogadang nyampang babale orang lama-lama orang kok banyak dibanian itu nanti pikirkan di awak siang jo malam patang jo pagi diedamkan itu bana kata Sultan Asril tumpak di kakak kandung bojo awak namunya balawan nondek kandung Nanjo awak namunya balawan itu banyak katanya kini indak gunole dirantang lamu tumpak kepada melana Sultan Asril kok bajalan ninyo tu kini bajalan talita laling tak dirantang langkah masuk itu
Diayun letang samo lanjut, diayun langka samo jarang, kain cawu panjang sambilan lapuk tajelo di barando. Dari jauh lambek di jalan jauh basarang hampir pandu hampir tibo mukasinya alat tibo di simpang jalan. Alat tibo malah di simpang jalan, satunya tibo di simpang jalan. Indak kakito rantang lamu, indak kakito bilang bana. Kadang de untung kadian ala nambah namu nasutan asril. Satu tibo di jalan adang talita talet-telete itu kacang menjalan junjang. Talita telele tabayang-bayang le bapak kandung. Kau tak jadi bunga kau sampai tampan kamati ayah konten. Tampan kamati ayah kandung ambo. Sakit na nindak dapat ube. Malu bana di korong kampung. Sayo sajo anaknya lain. So itu na niat hati Sultan Asril. Tapi kok le sampai bunga tu pulang. Kau le sehat ayah konten ambo. Insyaallah terima kasih Tuhan, tolonglah bapak ambo dia di dalam penderitaan. Itu banyak kata Sultan Asril berjalan Sultan sama seorang jauh besarangan pilunya rati bukinya nantengi. Menurun pantang lurah dalam mindak tawado ibu hati untung gadi Allahu angalam gadi. So itu lebananya kini tumpak kabadan nyolengo geni. Labangka lo matonyo di manani. Pagi bule lawuk sinangi di bule anak orang kambang. Mako bangka matonyo di manani. Nandi hati bana tak tampak pun. Oh, lang tuene. Kurana melanya sini kita bilangkan capek saja tumpak kepada Sultan Asril. Rupanya sedang di dalam perjalanan lah sehari semalam di mana kita tantu jalan nanya turi dek litak berjalan malam. Dek litak-litanya badan berjalan malam kadi cuba di daki bukit nak tantu arah tujuan ukuran hampir jauh ukuran hampir melaga wujud itu bana melanya kini tumpak kepada Sultan Asril. Lanyo layukkan pandang naya uanya tukikkan pandang hampir tampak sebuah ladang tabu di tampak sebuah malah ladang tabu itu bana malah kini padang untung kadiana lain tak guna dirantang lama tumpak kepada orang muda tu.
Inyo turui mula pondok di ladang, langsung ke pondok masa itu. Dikali isi ladang tabu, satunya liek gale-gale, nyeliek orang dalam kabun. Lahiran elo ati, satunya singganan di sinan, nonde nak kandung Sultan baru tibo, datang di maa kola Sultan tibo di maa Sultan tadi, kata sampai Sultan menjawab. Dan ada angku sabananyo, karaya ginjang laboto, kapulang bawa lalabu, layenyo ambo urang siko, batinyo dagang indak tantu, tumpak kapado ambo surang. Dak jale kampung jualaman, dek lalamu badan marantau, itu bana katonya kini ceko dirang mudo, kampung apo iko namonyo. Itu bana katoinyo tunarami beliek dari jauh sajak di bukit jale bana rengku. Sajak di bukit jale bana itu bana katonya kini kato sampai sama so itu kok itu malah nak ditanya. Dan di Sultan sabananya tumpak nan tampak dari atas bukit sadang rami tampak di Sultan rami orang bayi dia mudik dan di Sultan sabananya. Dan di Sultan jale-jale naninya orang tu sadang rami dia mudik orang narami dia mudik orang banyak orang dia mudik dokudo punya pangangkat rajo bunyi kabanya jadi rajo di situ. Banamun Sultan Asol anak konten Sultan Palembang orang berasa jo sajak dulu orang asa orang musali co itu bana melakini sajak dininyeknya melada ulunya. Inyo menjadi rajo di situ itu bana katonya kini kinan menjawab jale bana kini co iko anyalai tumpak kapado badaninya. Sultan bakato malah sakutiko dan ada angku sabananyo ko iyo malah orang tu kajadi rajo atau ko ado alik perkawinan ko itu narang mudotanya. Patako bana di nak kandung memang ya ado alik perkawinan nang kakawin Sultan Asrojo bunyi kabanyo nya kakawin na dola putih di bawahnya wakatu yang cari bungoni lonali. Kau be mato Sultan Palembang kota capek bungo tu tibo aja lula bilangan sampai tapi nang bungo ni lonali dapet dinyo malah Sultan Asrol. Nasihat mato ayahnya itu dia di bapaknya keninyo kagak di rajo adiknya dah ulu ada seorang banamu na Sultan Asrol sampai kini ndak kabar itu itu bana kato gaek tu. Kini ceko lade angku jadi ba jadinya kawin kini ceko dirang mudo inyo buninyo memang kakawin tapi adolo alang sangkutannya seketik sajo bunyi kabanya. Naninyo lang padusi namo kawin tapi mangkok kanamu inyo kawin ado galang dinyo sabala. Inyo subuhe galang tu saroman galang nanilang tu sarupo bare maso itu potongan saroman bana gadang jo keke sama pulo itu bana katonya kini. Barang siapa bisa membuat barang itu yang kajadi malah di sini yang kadapek kekayaan siko dibuat ke rumah di laman Ustano Rajo itu bana katonya itu. Tapi nasalamu yung barito kalua la banyak tukang amin ang yatulilo barang la banyak sayo-sayo barang tak bisa dirupukan saroman bana gadang tak samu gadang samu barek tak samu ba itu bana kato orang nambah para tabu itu bana katonya kini la sanse yung tukang na banyak de ula galang sabalatu. Menanya kato dari gaek galak la Sultan masa itu kini gaek le namu malah dapet rasul.
Dapet gae adia rumah tengah kota di laman Ustanu Rajo biasa bantah gae diam di sini Surajo dapet di gae cuy tu bana kato Sultan Asril lain namu gae tanarami bau lah galang sabalatu bau kamari gae galang sabalatu kita buatkan saroman bana kok barik sama bariknya kok ringan sama ringannya kok gadang bisa disamukan amenyo saroman pulo barang tu sama timbangan potongan indak kabaruba cuy tu bana kato Sultan Asril onde nak tanggung Sultan baru tibu kok iyo bisa na angkar itu labas siwa iye diringgi ilana lama timpo namani sanang nana ayat tigae kok iyo bisa nak membuat ang semacam itu lagale kita dapat kekayaan selama hidup kita kayo itu warna katanya kini memaring panangari si iko deyang barangke melagai sekali satu barangke meladari para tabur tujuh melanarami letiok tokiame lalu tanyokan liado galang tu disiko liado melagalang supik tu na disiko nambah namo putih lenggo geni jambo bisa mentan bajanji ambo sari kini berisuk galang sasuda itu bana katanya kini mendanga cerita dari gaek tu lagi gerang tukang amnya sombong pulau gaek ko kini sedang kenato kami nalega rancak na bisa ukuran kami aja lah banyak barang kami nan sayo citu bana kato toke ame lagi gerang kawake gaek kini ciko malah diang buyong tak perlu buyong berang-berang diambo bisa mencontohnya itu bana katanya kini seto tersabui itu baru dilapor pakai rajo baru dapet kabar di rajo galang disarahkan pakai naik tuan disarahkan galang pakai gae itu bana katanya kini dan bilang sama itu lanya wao di gae tadi indak tanggung sama ngapinya indak sama ngapi gae indak tanggung pala dolari alana ampir malah para tabu latibu gae di sini lalu bau galang sabala tadi iko mana contoh barang itu bana katanya kini o gae dan akan bana tumpak kapado badan ambo iko umanat gae pegang setiki gae lawitkan sabisa gae gunungkan dari sini sampai barisut gae jangan batukang mulut jawati Kepalik gaek nyawa kailang narai yang gaek bilang kini ciko gaek sabananya iko malalang gaek ng sawala cubo banjangkan yo galang na gaek bau tadi layu kok sarupo pandang gaek kok bareknya cubo lauji itu bana kato Sultan Asril tapi batanyo gaek rajo siko atau lenggo geni kawatanyo kato kan gaek namang buwe galang gandang agula o gaek o diwaja rajo gaek sesudah itu lagi kaliak gaek melaki ini nyetokan di gaek galang keduanya Lasana ngati gaek kini laka dapet rumah rancak kekayaan ambo kadapet pulau itu bana kato gaek na
Paningga nak gaek ke rumah rajo, pilih yang tabu nang katuju, rambala tabu yang separaknya gaek nang indah berang-berang. Itu banyak katonya gaek, dan etong gaek paladang, lalansung gaek bayalan, dia bawa galang dan patasang, dak tanggung sanang hati gaek. Lanyo tuju jalan pabantang, urang narami saja saja, urang rami lepas sesiang, awaknya lanjut mereka balanjo, kakinya alien lewati urang, so itu sama so itu. Ngendene tong kenjali-jali, kumpak di gaek lima laki, ni kapajalanan kalupa-lupa, pajalanan sudah jelubu, pada payu suri inalabi, lalu kakarung lepat patigo, sama ketiga lepat namati. Perjalanan narak kata tunggang serupa bayang-bayang Nabi, letibo gaek di Ustano Rajo, di hadapan Rajo masa itu. Maka jadi Rajo Sultan Asro, inyo laki pakai Rajo, tapi Rajo masih Sultan Palembang, maalun anak Sultan tadi, baru kadiangke anyo lain. Baru bakato malah kini kepada Rajo nalamu, o Rajo kato gaek tadi, ambo ko dapet barito, ambo japi contoh kamari, lai kok mungkin gaek kasarupo, cecalik buatan ambo. Itu mana katonya kini, kato sampai gaek tu kini, menjawab sinan malah Rajo, dangakan gaek gale-gale, di ambo lah sama sajo, cubo secalik inamudo, ngepandang inamudo-mudo. Dicari malah timbangan ame, ditimbang lagi ada ulu, kok barek sama bareknya sabonci ndak basali, kok kadang sama kadangnya ukuran tapik kadang kecil. Kok dicari potongan kini saketi indak baru mencari orang banyak, onde ya pandai gaek kok kaman contoh cetakkan di mana di gaek rapi, untung gaek banana muju. Itu kata tukang namanya, kadang dia untung pakai dialah, kadang bilang sama so itu, maalun sinan pak gaek tu, baru dilaporkan gaek ini, kabaki si anak baru, banamo putih lenggo ini. Latanang melati Sultan Asro takaba galang narapik na setuju tanggo kakawin awak jo inyo lengo gani turana katonya kini lasanang raso payatian. Baru larapik galang ang sapasang diantakan karakik lengo gani, baru bakato putih lengo gani. Ko iyo lah sesuai galang tu kini kesalik malah jale-jale, cuba pandangkan daki ambo nak tantu ambo pandangi antayo anta tidaknya citu wana katoinya. Baru ni kali di putih lengo gani, kini ciko malah di pak gaek, bertanya ambo ke pak gaek, ko iyo gaek naman contoh galang ambo kini. Danga di gaek sabananyo, gaek babana-bana jo ambo kini, baelo-elok kama jawab kato, jang gaek baduto-ruto, latuo jangan panduto ju. Letantu malah di gaek kini, tak gaek kodo nama buat galang, ado na lain naman contoh, mungkin na lamo na lati. Ibu gaek